Kebuah agi kitai mesti belajarka jaku bansa diri empu iya nya jaku bansa Iban. Iya nya kena kitai narit aaa narit hati temuai ari luar ngagai menua kitai belajarka jaku bansa kitai iya nya jaku bansa Iban. Enda pia iya wai nah. Tambah mega kitai mega ulih belajarka jaku bansa Iban tu laban tu ulih nyadi siti nilai tambah dalam pengidup nuan. Nama reti iya nilai tambah iya tu ngelama tu nuan belajarka jaku Melayu, jaku English tauka jaku bansa bukai Cina kini. Nyadi nuan belajarka jaku Iban nyadi nya nyadi siti nilai tambah dalam pengidup nuan nyadi iya nuan belajarka lebih ari orang bukai bekaul enggau bahasa. Aaa nya chukup manah iya dalam pengidup nuan ngambika enti nuan nemuai ngagai menua bukai nuan ulih bekaul enggau sida iya, nuan ulih bekomunikasyen enggau sida iya. Nya kebuah nuan mesti belajarka jaku lebih ari siti, dua tauka tiga. Tepulai ngagai nuan empu semua nya. Nyadi tu antara kebuah iya nuan mesti belajarka jaku bansa Iban.